vyiza nivyo ndabipfurije banywanyi bacu mubana natwe mu makuru n'ibiganiro vya misi yose tuba turiko turabashikiriza. Ni inkuru ibabaje, ni inkuru mbi idushikiye kano kanya, amakuru abamenyesha amakuru bacu baturungikiye, ni inkuru ibabaje ku barundi bose. Turaza kubigarukako, isanganya idasanzwe iguyemwo abatari bake. Turaza kugaruka ku makuru arabana na politike, amakuru avugwa mu bategetsi. Turaza kugaruka ku mushikiranganje wa mbere Alain Guillaume Bunyoni n'umukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye. Twari twababwiye mu makuru yacu aheruka ko turi buze kugaruka ku mpari ndetse n'umwuka mubi watanguye kuvuka mu bagumyabanga, aho hari abatishimiye watowe ngabe umunyamabanga mukuru w'umugambwe CNDD-FDD Reveriyano Ndikuriyo. Bunyoni yoba ariko arategura ibintu bihambaye, ndetse turaza kumviriza ico abihwezi vya politike babona ko bishobora kuvamwo ikintu kidasanzwe muri ino leta mu gihe abategetsi bayirimwo boba batariko bavuga rumwe. Muri ano makuru yacu kandi turaza kugaruka ku zindi nkuru zitandukanye zirabana n'umutekano, ico utegerezwa gukora no gufyonda kuri sabone canke subscribe, maze igihe cose turonse amakuru n'ibiganiro mwene nk'ibi ukaba mu bambere abashikirwa navyo. Nakengurutse nanakaza abanywanyi bacu mutwumviriza muri ngaha mu Burundi. Turazi ko mukurikira amakuru n'ibiganiro vya misi yose twama tubashikiriza, bari ngaha mu gisagara ca Bujumbura no mu zindi ntara zitandukanye zigize igihugu cacu c'u Burundi. Mwese ndabakengurukiye. Abanywanyi bacu muri mu bihugu vy'ababanyi sindabibagiye, nibagiye n'abari mu migabane y'amakungu ya kure, mwese turazi ko mukunda ibiganiro twama tubashikiriza. Imbere yuko turabira hamwe zimwe mu nkuru zitandukanye zidushikira, reka tubanze dutangurire kuri no nkuru ibabaje cane idushikiye kano kanya. Nisanganya idasanzwe iguyemwo abantu, nisanganya rero aho igikamyo kinini ca ariko kirava muri Makamba cehaye inkumbi maze abatari bake bagapfa. Ico gikamyo rero kikaba cagize isanganya gitembagarira mu mwonga ahitwa Rukonwe, nk'uko amakuru amenyesha amakuru bacu bari Makamba badushikirije avyerekana. Igice rero c'inyuma kikaba caratandukanye n'icimbere, akaba amakuru adushikiye ari uko atawasize ubuzima, umushoferi wenyene niwe yakomeretse gusa amakuru ahava avuga ko hari abashobora gucikana mu nyuma ngo kuko iyo sanganya yari imeze nabi cane. Iyo rero ni inkuru iciye ku masonga yari dushikiye ivuye muri Makamba kubirabana n'isanganya ikomeye habereye. Reka tutandukire n'amakuru ya politike. Mu nkuru za politike turaza kumviriza ico abihweza ibintu n'ibindi babona cane cane abanyepolitike, ariko dutangurire ku makuru ariko aravugwa cane ku mwuka mubi uriko uravugwa muri CNDD-FDD. Twari twabibabwiye amakuru yacu aheruka ko ibintu bitifashe neza, ko batanguye gusubiranamwo kubera igenwa rya Reveriyano Ndikuriyo. Reveriyano Ndikuriyo arazwi ko amajambo akomeye, ndetse bamwe bakaba bamwagiriza ko yagize uruhara mu rupfu rwa Kaburimbo. Bamwe mu bagumyabanga bakaba babona yuko igenwa rya Reveriyano Ndikuriyo ari ugucafuza umugambwe, ngo kuko umuntu azwi ko ubwicanyi ngatatorongora umugambwe, na cane cane ko hari abaterekwa ivya Reveriyano Ndikuriyo, ndetse ngo boba bariko barifatanya na Bunyoni mu kwiyamiriza ndetse no kwereka Ndayishimiye yuko batishimiye igenwa rya Reveriyano Ndikuriyo. Amakuru rero avuga ko mu bagumyabanga batanguye gucikamwo ibice bitandukanye. Kuri ubu hakaba hari uruhande rw'abashigikiye Reveriyano Ndikuriyo na Ndayishimiye, abandi nabo bakaba bari ku ruhande rw'umushikiranganje wa mbere Alain Guillaume Bunyoni. Ndakwibutse ko ibi bije inyuma yaho no mu kugenwa kwa Reveriyano Ndikuriyo mu ntango Bunyoni yari yerekanye ko atishimiye igenwa ry'uyo mutegetsi, kandi ngo Reveriyano Ndikuriyo atipfuzwa n'abagumyabanga bose, ndetse harimwo n'abakomeye muri uyo mugambwe. Makuru dufise kandi nuko vyabanje no guteza impari, ngari navyo vyatumye biteba, ngo kuko Bunyoni yari afise uwo yipfuza yuko
yogenwa muri ico kibanza, ariko Ndayishimiye ararahira ararengwa ko ategerezwa gukora ivyo umuhisi Petero Nkurunziza yasize amubwiye. Abatari bake rero baranegura iyo nyifato ya Ndayishimiye, aho bamumwagiriza ko adariwe atwaye Uburundi, kandi ngo utwaye Uburundi n'ubundi ari umuhisi Petero Nkurunziza, ngo nubwo yapfuye ariko ngo yarasize amubwiye ivyo azokora vyose, kandi ngo yasize amupangiye mu nzego zose z'ubutegetsi uko ibintu bitegerezwa kugenzwa, abazohabwa ibibanza bitandukanye ndetse n'abazobivanwamwo. Gusa amakuru dufise nuko hari bamwe mu bashikiranganje bariko barabangamira cane Ndayishimiye Varisito bashobora gukugwa mu mabanga igihe icarico cose. Uko kubogozwa rero gushobora kuzamwo impari zidasanzwe, ndetse bamwe bakaba batanguye kugaruka cane kuri Bunyoni ko yoba ari umwe mu batarabana ryiza Ndayishimiye, bakaba bavuga ko rero Bunyoni ashobora kuba ari kwilisiti y'abantu bashobora gukugwa mu mabanga canke bagasubirizwa nk'uko amakuru ava mu masoko yacu avyerekana. Ku mbuga ngurukana bumenyi hariko haracicikana amakuru atandukanye harabana n'ukungene uyo mwuka wifashe, ariko hari nico abihwezi vya politike babona kuri no ntwaro. Reka dutegera amatwi bamwe mu banyepolitike n'abihweza ivya politike y'u Burundi, twumvirize kazoza ka leta ya Ndayishimiye Varisito, ndetse naho vyoba biriko biraganisha leta yiwe irimwo ukutumvikana ndetse n'indyane za hato na hato no kutarabana ryiza. Vyose bikaba bivugwa mu bategetsi bakuru muri iyo leta. N'amakuru tuba twatohoje ibya nino abari karavugwa ku mbuga ngurukana bumenyi, menyesha amakuru bitandukanye no mu masoko yacu ari mu butegetsi. Ayo makuru baradutohoreza bakayaturungikira, naje nkayatunganya nkayagushitsa ko ido nido. Reka twumvirize ico bamwe mu banyepolitike babona kuri kazoza ka leta ya CNDD-FDD ndetse n'amabanga akomeye ku mari no kutavuga rumwe muri iyo leta. Babongera isoko ryo gusuzuma ukungene amafaranga Burundi na Sobujeya bifise kugera itariki 31 z'ukwezi kwa Kigarama, hanyuma kandi bagaherekeza niki kigo gishasha citwa Burundi Airline caraye gishinzwe. Turavye amafaranga babahaye arenga hafi igice c'umuriyaridi w'amafaranga y'amarundi. Twebwe tubona neza yuko aya mafaranga ari menshi, kandi bayahabwa atateko na rimwe rikurikijwe mu bijanye n'amasoko ya leta. Ikindi kintu gitangaje mu matohoza twagize nuko tubona rino shirahamwe Bespeya rifitaniye ubucuti budasanzwe hamwe bo batari bo barishinze abari mu mugambwe CNDD-FDD bamwe Emmanuel Sinzohagera. Umukuru w'igihugu yogerageza ibi bintu akabihagarika, kuko gusahura amatungo y'igihugu abantu bose barorera, igihugu kirorera, ku buryo umuntu asanga bigoye gutandukanya cyane ibintu vy'igihugu n'ibintu by'abari mu mugambwe CNDD-FDD bamwe, aho usanga amasoko ya leta atanzwe ahabwa abo bantu nyene. Iyo nama rero nk'uko mwabibonye baganiriye neza cyane, barabona neza aho amakosa ari, barabona neza nabo nyene ko ibara ryaraguye iwabo ngaha mu gisagara ca Bujumbura. Bacafata rero ingingo yuko ubwa mbere na mbere abahora bakora ico gikorwa bose ngaha mu gisagara ca Bujumbura, igikorwa cyo gutoza amakuru n'amatagisi hariya ku mabariyeri hirya no hino ngaha mu gisagara ca Bujumbura, baca bakwa cyahora kibaranga ko aribo bakora ico gikorwa, no kuvuga umwambaro, amakarata baba bambaye, hanyuma bagasha bararindira ikindi gikorwa bashobora kuronswa n'abarongoye. Ico gikorwa cyo gutoza ahora bakora kikabandanya gikorwa n'abajya bari bakoreshejwe muri iyo ndwi, kugira ngo umwimbu ubandanye wiyongera kandi uba mwinshi muri kino gisagara ca Bujumbura. Mwabonye ko mbere n'urongoye akarere k'uburengero bw'ipolisi yari ngaha, nico cacamunzanye, no kugira ngo bajya abantu bashasha umutekano wabo uce wubahirizwa. Aha mbere akaba yanagabishije cyane bajya bahora bakora
nabo bashobora kuba baza baraha kuko nibo bagomba kuba intandaro y'umutekano muke kuri bano bashasha. Twari twabivuze turiko turashikiriza ibyavuye muri iriya ndwi ya mbere yari yakozwe ku makomine 10 mu gihugu cose yuko iki gikorwa kigiye kubandanya mu gihugu cose. Ni kuvuga rero mu kubandanya kwacu hatanguriwe kuri iki gisagara ca Bujumbura, ariko ni igikorwa kigiye kuzobandanya gikwire igihugu cose ku buryo atafaranga na rimwe ryategeza kwinjira mu kigega ca leta izosubira tinjirayo. Kandi ikindi twakongera ko nuko hari umugambi munini wo kuzohindura uburyo aya mafaranga atozwa bagakoresha ubuhinga bwa none ku buryo atana kimwe kizosubira gusoba abajejwe gukora kino gikorwa. Ukanka igihugu uhejeje gusambura ubumwe, none abasi igihugu ntimwabonye iyo bace baruhukira. Imana yacivuga iti sawa banza mujinze, hanyuma nimwiyumvira ko muri abarundi muzoheza mugaruke. None ubu numva neza yuko bariko baravuga bati sure mu gihugu canje c'amavukiro. Muribuka umwana w'icangazi, umwana w'icangazi yaragiye afata itorarwa ryiwe ngo jego nzobaho ngo ngane na papa, ngo nzocagana na papa, reka rero ngende kwirira nezerwe kuko papa aratunze yampaye gwanje. Mugabo ukeye kabiri yarakenye, arakena gushikaho yifuza ko yosangira n'ingurube. Acatawa kwiyumvira ati aha jewe ndiko niyumvira gusangira n'ingurube, abashumba ba data bariko barya neza cyane, nanje raba ingene bimeze. Acafata ingingo ati jewe ngira ngende kwa data nemere ndabubwire nti naramenje, naracumuye ko mwijuru nongera ngo cumurako kuko ucumuye ku muvyeyi ubu cumuye no ku Mana, hajya ucumuye ku Burundi ubu cumuye no ku Mana, ugahemukira Burundi ubuhemukiye Imana. Imana nayo irakubaza, Imana irakubaza. Hanyuma rero nabo iyo bicaye baravuga bati ndakumbuye Burundi, ndakumbuye Burundi. Ehera abinge n'abarundi bariko bararya kumbati, n'abarundi bariko bararya gateke, n'abarundi bariko barotsa akajumpu, n'abarundi bariko barinywera kagwa n'impeke, nanje ino samira isazi kumenyo. None jewe nkenyere nicare muri aya makungu, reka jewe nemere ngende ngwe mubi wacu. Nico gituma jewe cambwira abarundi ingo nta kindi gihugu na kimwe uzoronka citwa Burundi, kandi n'abazoguhubura akaranga gihugu bakavuga ngo wewe ngo turaguhaye mu bwene gihugu bw'Ububirigi, bazoga bavuga ngo Umubirigi yamuka i Burundi. Ntibazokwiga bavuga ngo Umubirigi w'Umubirigi, Umubirigi yamuka i Burundi. Nukuvuza ko muri Umurundi akaraga kawe Imana yakuremye n'Umurundi uzokwa muri Umurundi, igihugu cawe n'Uburundi, nta kindi gihugu kizokwitwa ic'abarundi. Kw'isi nta kindi gihugu kizokwitwa ic'abarundi. Hari habo mbona bariko bafata inzira bigira muri Canada, umenga baritahiye iwabo, bazokwa babitwa abarundi baba muri Canada. Uburundi buzoguma bubomyeko bubahomyeko, nta kamaro kahari ko gutuka Uburundi kuko impera n'imperuka urafise igisanira i Burundi. Naho uzotuka Uburundi umenye ko muvyarawe ari Burundi, muvyara wa muvyarawe ari Burundi. None uremeye mugabo ahari shetani ntibi, ahari shetani ndababwira. Mwese muramwicara muhiri wanyu mukabona iyo muri haziko. Ubu nuko twateye imbere tutakicara mu mbari ngo tuzunguruke. Kera rero twebwe tukira abana twarazunguruka iziko, umuvyeyi yicaye ngaha agatanga kubacira umugani. Nimwiyumvire nk'umwana umwe aciye agafata grenade agaca yita mu ziko. Nimuvyiyumvire, burya uteye grenade mu Burundi ni nko umwana ateye grenade mu ziko, bari ku ziko bicaye bose. None iko iyo grenade yica umurundi mwene wabo, ugirisha kwica umuzungu. Mugabo umuzungu akabwira ngo tera grenade wanyu, tera ibombi wanyu, rasuwi wanyu, isuwi wanyu, ugaca wemera ngo nuko yaguhaye amahera.